Ay, ay, ay. Aquí estamos. Aquí está Máximo quemando palos viejos, dice. Miren qué fogata tiene aquí en el patio. Miren, hasta me voy a quitar de aquí porque ya el fuego está bastante... Está ardiendo mucho y está molestando. Miren la fogata ahí, miren. En un tanque viejo. Me voy a poner por aquí para que ustedes vean dónde que quema su palo. En ese tanque, miren. Esto está ardiendo. Él está limpiando su patio, quemando su palo. Yo le digo a él que no vengan los bomberos, que alguien llame, que hay un incendio. Así estamos en el patio quemando palos. Mírenlo, aquí está él, mírenlo ahí. Mira. Aquí estamos recogiendo toda esa madera vieja y quemándola. Miren, ya él está de verano. Ahí está con su cerveza. Una sola ahí para el calor. Y aquí estamos en el patio. Está un poco fresco. Y ese fuego está hermoso. Muéstrale aquí atrás todos los palos viejos que faltan por quemar. Porque cuando compramos la casa, todos esos palos estaban ahí. Dile tú a la cámara. Le estaba diciendo a Fiodalisa que le haga un paneo a todos esos palos viejos que están ahí atrás, que tengo que quemarlos poco a poco, porque cuando compramos la casa, todos esos palos estaban ahí. Ahí están los palos que él habla, mírenlo ahí. Todo eso hay que quemarlo, o botarlo, o hacer algo con ellos. Ahí están. Pero yo prefiero que lo deje para que lo queme despacito, como dice la canción. Pero miren qué fuego más hermoso. Miren ustedes cómo se queman los palos. Limpiando el patio. Allí tenemos una... ¿Cómo se llama esto? Mírenla ahí, miren. Ahí está lo que es la fogata, lo que es de hacer el fuego. La hoguera. Real. Allí está, eso de hierro que está ahí. Una hoguera. Pero que hay que cortar los palos más pequeños. Entonces, él para no estar cortando los palos, lo mete aquí en este tanque. Agarró un tanque, ese tanque tiene ya como 3 años. Quemando basura. Él le pone palos y quema sus palos ahí. Ay, ay, ay. Bueno, pero le funciona. Aquí estamos. Pues nada, gracias por ver la quemada de los palos. Y seguimos. Estamos en limpieza, ya ustedes saben hace mucho del patio. El patio es bastante grande. Y hay que acondicionar todo. Pues nada, gracias por ver. Nos vemos en un próximo video. Pasen buenas noches o buenas tardes.